Coba tes, Bang, lu kita, Bang. Mana jadi Polda apa kena semua? Aduh, luar biasa, tepuk tangan untuk Segogong. Segogong Sanggar LPD Jaya Abadi. Dia jelema kolok jangor tuh. Buka, buka spanduk, buka spanduk. Ya, ya, ya. Nah, Segogong apa, yang penting semangat, gue suka gaya lu. Sugra, panglingsir sareng sami, sugra. Luar biasa. Né ngamprah Calonarang 6 bulan Guru Tuyik tuh. Kayangné di Pemogan. Tuni luung WA-né. Ngap, di LPD Pedungan mapayas kéto. Ke Pedungan dia. Bin koreksi LPD Pemogan. Wih, luar biasa. Gumi dini sing perlu ngaé sambelihan, ada pitik danginé. Dini kan ada pragina mapayas langsung ngamprah kredit. Amat sugih gumi. Jembatan bisa hilang. Oh, ini gumi hebat-hebat, makanya suksma niki ring panglingsir tiang dan jero mangku. Sang Rumaga Suci sané dahat mustikayang titiang, luar biasa, tempat yang paling spesial, peken ya, tongos ngundang ya. Wah, ya pokoknya hebat tuh. Konden pemilu pun TPS tuh. Hebat istana Mbak Yurangda mula keren. Yén ngajiang seni kéné. Napi mawinan iraga ngajiang Ida Betara, pang sing iraga kan bungah pakaiannya, tetapi mengekspresikan sebuah nilai seni tidak sebungah pakaian kita pocong. Makanya iraga kéngkén iraga dadi sang maraga bakta, pang saja mabukti baktiné ring Ida Betara. Ajak Betara nak gampang-gampang, ajak jelemané kéweh. Makanya napi mawinan tuh? Ida Betara sing nuntut. Pernahkah Betara minta babi guling? Iraga ke Pandegi tuh. Bisa 2 jam ngantré, rela ongkon mabakti ngantré kejep, énggal dék, énggal. Ngorin ngantré babi guling bisa 2 jam, ngantré persembahyangan, peh, munyiné nak kuyang kéweh. Makanya niki jero mangku titiang sugra serba salah nih. Yén liu mantra pelihanga. Bedik memantra kaenganga gitu. Munggah puyung, oh, amat madat wat masam swaha. Aduh. Coba makelo mantra, oh, ampun, apa, makelo saja. Mang lantas sesari 2 tali amah dupa. Kompléné cara mayah mangku 2 juta. Maka tiang nak mangku masih mara. Cekontong mas niki nak tanpa sengaja onyo mangku tuh. Makanya CM, cekontong mangku. Ah, nah, ngono genep satu ambil. Caleg di Tabanan sing nyidang milih masih dini tuh. Nah, yang penting rahayu jak onyo. Karena napi gumi Bali niki nak sebenarnya gumi gampang. Kéwala yén raga sing ruwet. Karena jani raga ruwet. Nak Bali itu lebihan ruwet otaknya. Mabakti ke Uluwatu ngulah bojog ruwet. Ngaba aturan tuh, ngaba aturan itu gunanya napi? Persembahkanlah apa yang kau miliki kepada Tuhan beserta seluruh ciptaan Beliau. Ngaba gebogan, ngaba pejati jang, nyak amah bojog, nyak nyén. Yang penting itu adalah makhluk Tuhan. Jani raga kejauh. Cukup bojogé terus, gue mesti bilang wow gitu. Aget sing ada bojog ini, sorry ya. Makanya raga nak kadang-kadang mipet tiang pengelah contoh kurnané aja. Mabakti ke Uluwatu kan niki jam 2 peteng, bojogé, wah, bojog, Pak, nak mula mah bojogé. Iraga pelih nih. Jadi gitu, mungkin lék-lék jam moni ke pura, Ida Betara bawa kolam. Bojogé matangi. Makanya tiang nak aget nah, kurnané nyak ajak mabakti, tiang lah misan. Mabakti kéweh, ajak ke pura mapaksa. Mabakti ngajak, sing ngajak nyaman, sing ngajak kurna, I Didik ajak. Sing apa-apa ke pura negak, Bu. I Didik bunga. I Didik dupa. I Didik ajak. Makanya kéweh nyatuang gumi jani, karena raga niki serba terbalik. Ngajak cicing bisa ngorta di kamaré. Ngajak Ajak miong bisa saling sapa gelem, miongé langsung aba ke dokter hewan. Bisa kurenan gelem, né pilih amah. Ngelah pipis cek langsung ke toko 24 jam mabelanja asal ba sing ngelah pipis bisa geangin kanti bangkrut. Nah, Bali tu. Makanya hebat tu. Hebat, hebat mayagan. Napi mawinan karena iraga kebanyakan mengkonsumsi hal-hal yang tidak pantas. Napi mawinan ada calonarang minum diutamakan, tidak melarang untuk minum, tetapi posisi ngelah pada tempat dan waktu yang tepat. Saya sing ngomong yang hobi mas, saya tiang sing minum kan bisa punya. Ibi mau minum Tirta Penglukatan langsung wah punya. Kerauhan gitu, nak kedatangan tuh. Rumahnya nak macam-macam kerauhan mangkin jujur. Ada mara Menteri Sandi, om kerauhan. Asal takon napi niki kira. Apa sih ada? Ada bin kerauhan mundur jumah dang. Wah, ibu, kata bin mengirigang sandal nih keles tuh. Mara meli sandal popit jadi 350 tuh keles sing play bin ke belakang. Hilang sandalnya. Gara-gara kerauhan popit melayang. Menak jani zamane kita cara kurenan tiange orang tiang sing nyelekang kurenan timpal kurenan pedidi satwa. Mabanten. Cara mangkin duh Kliwon Pagar Wesi uli semengan banten besik pang pat ngunggah, ngunggah di Facebook. Ngunggah di Instagram, ngunggah di TikTok, mara ngunggah di Kemulan. Betara Hyang Guru canang sisa bakat. Bepang telu ngunggah canange. Oh, ini kedek-kedek masa betul. Orang jek zaman jani ane penting ni medsos. Makanya kita beragama zaman sekarang adalah beragama ane madan agama media sosial sing beragama sosial seken. Contoh nih, ajak ngerejang di pura, kurenan tiange sangkepang disur. Gara-gara ngerejang, nah ngerejang biasa beliang HP, mara beliang HP, paramek kepuadan itu. 14 juta tuh. Promek. Promek, iya beliang promek iraga ngama promek, paramek sakit nah suruh. 14 juta beli HP. Waduh, bang ke pura nak kene ke pura mengheningkan cipta terus ngisi HP. Makela Ida Betara bisa jahil nih sing banget tujuh bin jempol kan. Ini kan terus tuh. Kayak yang pisagun lo rumahnya tuh ada dadong tuh dadong sembro ada nih. 58 umurnya terus di mana kene kene kan. Nang ujang dong alih aplikasi apa sing muka kunci kayak nutup kunci paket semisi tuh. Tuh dadong gaul tuh. 58 umurnya di gaul sajan betul pecek sujenan cekok pokoknya. Yen teu man olahraga, senam di banjar, melejeng ke banjar. Intip uling di muka warung, ih, seksi dadongnya luung klipak klipuk klipak klipuk jadi mara pakin lejingnya lebih. Amat kisep jik tuh. Tapi gayanya minta ampun. Pokoknya PDMBB percaya diri melebihi berat badan. Gitu jadi kurang dan gitu bu ajak ke pura bae. Betiktokan begini. Ini dupa, ini ape, wah bungutnya bin jajaran kenjang, bin. Pokoknya ngerejang terus kene, sing beno te dupane dija sanggul timpalne, bekucak dupa. Mukudus nas timpalne. Langsung jadi bedes, wow, menyalangi. Dah, anak megenep-genepan, makanya mangkin lan sareng-sareng banyak terjadi kebakaran di mana-mana, terutama di pelinggih-pelinggih. Tapi mawinan bukan karena faktor angin saja. Kedise jail-jail jani makala sira ja ngaturang canang di pura, dupane teteh karena wenten kedis ane tuun nika katik dupa karena berbau menyan dan harum. Cotote nika aba menek mekeber ulung di duke ke ngranang pun. Bukan dupa saja, api ane ngranang pun. Mun sing tunjel dupane sing masih pun. Dan bentuk kendang nggih. Nggih, Ustaz Soman, patut kenten? Kena. Oke. Nah, niki nabe to. Makanya iraga di Bali ni pang seken magama Bali, magama Hindu, Hindu ane kengken, Hindu di Bali itu agama fleksibel. Cicing ada, sampi ada, sampi aja ke mupacara dengan proses kengken memaknai makhluk ciptaan Tuhan, sampi data bangong. Kayu tepuk gede, kayu aja ke ngorta. Tidit. Oh, kayu gede. Tidit. Kayu belin. Misalnya lewat. Ngajak kayu akur, ngajak misan puik. Bali mulai bergeser nih. Makalelan bareng-bareng, ngiring sareng-sareng, punapi antuh jelék-jelékan iraga ngelah nyama, lan jaga bareng-bareng, luung-luungan iraga ngelah nyama, pang tetep nyidang luung kanti wekas gumanti bumi Bali tetep ajeg lan lestari. Nah, kéweh nyatuang tuh. Yén kurenan tiangé satuang jeg sing pegat-pegat penyatuang. Meli sandal ji 700, songkét satu tiga, brokat satu dua, nyait bin 350, misi bros, misi bunga, cara naga banda tuh. Kuala yén ba meli canang metawahan. Niki kuda nih matu. Pait-pait bangka nih, tiang lah nyama. Wih, dija jéngot barongé bin tenga nih. Tumén nepuk jéngot barong lengar kéné. Kéngkén. Aduh. Sing ada masalah orang udah benar. Terima kasih Bapak Fauzi Bowo. Kumisnya itu loh. Fauzi Bowo. Yé, mantan Bupati Badung, Agung Gedé Agung. Swastiastu. Kena tuh. Yo, adi mau meselop tangan. Oh, selem mula. Ning lah nyama i Tompel jelah kode bel. Ada, Bang? Woi, woi. Saking Sanggar BRI melayani sedulus hati. Eh? Eh, eh. Nyat. Laptop. Bin mani mana suud. Pang taén ci langsung dadi watangan. Né amah cek kebungkul. Ya. Apa ini? Eh, da gamelané cening apa awak gedé? Né, ayo, ayo, né beliang nyonyo BH. Aduh, luar biasa, nunas tepuk tangan ring Sekaa Gong. Pemuda niki gabungan. Ci sing nawang né adané Sekaa Gong Sancita Karma Phala. Wah, wah, anjing. Cén, apa to Sekaa Gong miring? Eh, Sekaa Gong spanduk mabluncak. Kebatang, kebatang, kebatang. Masuk TV, masuk TV, kebatang. Mrega, mrega suara. Mrega suara. Mrega artinya Né, né paling muda, penabuh. Yén. Awak ci Pak Jengki macam-macam. Pak Jengki adalah sesepuh nanti macam-macam. Né Pak Jengki. Ohayo gozaimasu. Watashi no namae wa Tompel-san. Hoyo, Hajinomoto. Apa Hajinomoto? Bapak saya tidak memotret. Tadi Hajinomoto? Aji, bapak saya Aji. Bapak? Aji. Tidak? No. Memotret? Moto. Bapak saya tidak memotret. Hajinomoto. Hebat Pak Jengki. Sugoi, sugoi. Apa orang sih? Aduh. Luar biasa. Ya, apa ngomong pedong aja tuh, ci ngomong awak-awak. Omongan. Iya, oh. Nah, nah. Eh, pelih bedik aja. Nih, rebut, rebut, ah. Sing nang cang ide beli, cang ide beli. Nih, penabuh paling sehat. Tadi gitu. Pak Jengki tuh. Uli jajan naik sepeda mai. Ada nih Jengki. Bebas tuh. Oke. Mudeng mai lem. Eh, lemah cicing ya, boy. Sing tawang Cina lengar tuh. Maedeng, eh, maedeng. Mudeng mai lem, nu hebat tuh ragan kencing. Eh, ini tunas, Dek. Jelema lengeh, ci. Eh, Pak. Da Pak merasa jejeh, cang di luar, Pak. Eh, nu hebat ragan kencing. Apa? Yén ragané lengar, bedeng labok, cing labok, cing dia lengar. Omo men, ci. Ini tunas nih. Ini gauk cak bungut cingin. Lah, tarang, ci. Barong, jenggot, sibak. Walaupun seperti ini, inilah di mana dekorasi yang luar biasa. Usaha untuk menampilkan seni. Pemogan, coy. Dan ci macam-macam dini ci nageng walik, dija ci ngalih kalang begitu bagus, eh. Raga sing medeno, yo gedeno bane. Nah, apik-apik bawa ditu nah. Dadi, adi jero mangku di betehnya dhuwur, Kak. Men jero mangku di dhuwur sing ulung nyanan. Sing gitu sugrone mangku aksama. Mangku lingsir, ampura. Sing magenyem ci, Kak. Nyén tetawang ci. Nyén. Ustad Baasyir. Wah, itu oke, tua banget. Sang Eko Jati tan wenang ajak menjana sugra tiang mangku lingsir. Ireng, ireng nih suaranya nih, ireng. Yang lemo, yang lemo. Yang lemo. Nyedot kaderi lemo. Rahayu, rahayu. Wih, tangané panes. Panes ben misi kedék. Jan. Kah, kah. Ada timpal cang kéto mangku walé salaman bin puané langsung sayangang jak keluargané. Sayang nggih. Sugih keluargané. Nyai, Jang. Genep beliau. Apa? Lembu, wadah. Eh, macicing, cuy. Lajén masih di mau dija ci ngomong nih. Hati-hati ngomong ini. Ada ya? Ada jero jukut ini. Cén. Eh, né ngelah. Ada macam-macam jero jukut. Né ngelah di macam-macam. Sau, sau, sau. Jagur kelawannya. Sparring, sparring, sparring. Iya. Iya. Ngena nih yang nih majagur ya, Jang, nih. Jani majagur, main. Ayo, ayo. Sing lawan, Pok. Ayo, ayo. Ayo, ayo, ayo. Nah, nah, iba, iba, iya. Ai, ai. Pelih ci tenang, nih nak tenang, nih. Bungut, boy. Tes, Pok. Ais. Coba, Cang, Am. Eh? Aduh. Lah, nah, Cang, nah, Cang, jam sulap-sulapan, Kang, wah, Cang. Do, nak kéto, nak pada ngelah dunia, raga dunia panggung. Minta izin malu. Hah? Izin. Apa tuh? Mabuk, antimo minum, oh. Anggala pelajin, maji ngomong di pemogané, nyén kadén ci tutur, ci. Hebat. Mara nak menang-menang kéné, kadén ci nak blok-blok dini. Pemogan adalah gumi wayah, gumi wikan-wikan ini, pelajin maji ngomong. Wéh, jelema tabah nih, boy. Wéh, bu. Dini ci ngedén tutur, béh. Aéng bungut ci masepuk, kuren ci cacat ci di apna ramé. Au binya ka jumah janggot ci naik. Sing ngidang. Adi sing? Yo men jani. Pelajin nih, boné cé bandas omong, né cé sé bandas omong. Ané cé mana ngomong? Melajah raga ngomong dasaré engkén kedéngé. Abaya dana punika dana ngawé girang ati, da ngawé takut lan untak, da ngawé kéweh ngretin, da ngawé pocolan, da ngawé nan sakit ati. Da cang takon artiné sasi nawang. Seru prisada ci ngorto. Sing ja kéto pelajin mau ngomong, yén bisa raga ngomong luung tepuk ci, yén pelih men ci ngomong benyah ci. Pelajin men ci pemogané nak Déwa Ratu, trepi-trepi, kemarin di ngaji pecalang. Pak, yang pergino dija, Pak. Oh, rika parkir nggih, rika ring LPD. Atah ngo, sing jar jumah ci, oh. Pak, yang pergino, nyak pergino, nyak sing. Cak sing ramah. Nu mendingan kita daripada ci, dija di Calonarang, buung. Dija parkir. Iya. WC Pura Dalem ci, pintu gebyok lah kan. Dan jago tuh bunyi seng tuh, Yan. Tuh, pemerintah buka terus, gebyok gitu loh. Lajin mah jadi lebong. Biar kita kumincana luung etikané. Cara dini di Pemogan kita luar biasa tuh, Panji. Dini ngajiang, nah ini nak lingsir ya ci. Pemangku ya ci, nyé kada ci dong. Sang éko jati nak lingsir, yang saya ada lingsir, kada ci ada nih, nih, jar jani nih. Nih ngajiang. Mangkal nanang ci mati apa ngelanang? Kada ci sedang ngajiang, nah, wow, belajar, wow, wow. Justru cang lebih bakti ke Itu ci bakti ke cang, cang bakti ke Rama. Jadi unduk. Di jauh. Dan ci maktinin bapak. Ih, biasa. Kéné nyaku panglima. Sing. Sing ya bakti adané cang bo langsung. Matu. Adi mah bakti nih ci naik. Mun boling yang jadi dong dulu. Tidak terkontaminasi oleh virus tuh. Sing ya kita belajar, boy. Yén cang rerama aja yang tepuk cang nanang cang bisa cang orin. Nang, nang kenyel nyampat, nang negak, nang bian, nang bubuh, nang, nang, nang negak, nang. Oh, kono mati bin 10 tiban, payu bin 50 tiban. Nyén kono. Kono nyén. Tuh bo kono mati tuh nyén. Maunya. Kono. Menapa? Okan. Sing okan nanang cang nih. Ngerti cang ngomong ki besing. Nah, nah. Makanya kita sayang ya mémé aja rebut aja mé, mé lu mé kenyel aja mé ngepel mé, mé lu bangja pé 100. Né mé bang DP 100, melali mé kesenggol, belanyang raga darang sarwa luwih, beliang raga baju, kéto nah sayang rerama. Apa gedé ci? Ngemang rerama pé 100 ke gumi Pemogan ci kampanye. Terus caleg gagal bungut ci. Oh ya malu, nyé lah gedé ada. Gigi sekedék, Bu. Wih, luung di kedék, Bu. Dini, ha, dini prit, prit, prit. Mila ci kampanye ngemang rerama. Yé, cang bangga, cang ngemang rerama, cang ulian gunung kaya, cang kéké, ci. Ci apa dén baji rerama, ci? Cang sing ngorder. Tinjau. Busan bang cang pé 1 juta. Serius, nah? Jadi, cang ngamang rama di sing taén ngoto, jangan pernah kau bercerita berapa kau memberikan kepada orang tuamu, karena orang tuamu tidak pernah bercerita berapa yang telah dia keluarkan untuk membesarkanmu. Lah, kadiné tuh. Ci mangé pé 100 mai ngorta, mai parkir di PKB kan mayegah aja tukang parkir. Iya, cang mah ada, sama iya, cang mayah, cang. Kuda mayah? Montor apa cang 5 tali cang mayah, kan? Ci kuda mayah? 100. Serius, nah? Oh, bang, tukang parkir 100. Pé dermawan. Cuk bengong tukang parkir. Adi bengong susuk kagak dong. Pekedé ci. Cang, kadé, né Pak pé 100 juang sekitar. Juang, dah setengah bulan cang parkir itu. Coba tuh 5.000 kali kuda tuh. 20 hari mobil cang parkir itu. Nih ya, gedong. Pindah susuk, Pak. Nana mani bayah. Gratis loh. Eh, jemai ci baci gaé kita, tuh orang ci baci luung. Yén cang ajak rama taén sing nyatuang. Serius, mémén ci 1 juta, Bang, ci? Iya, Bang. Pidan ci kemang 1 juta? San, mikir berangkat main. Mir. Rencana menjanji sebenarnya singgah aja jero Jepang, bos sing ngidang tuh. Anjing gede kopi. Sing ngidang jero Jepang, bu. Ngetes. Jero Unis nu ada. Dia kok. Ya, Bang, ya sih pedih, sa. Ini sing bener, misalnya di TikTok maru uyut, hoi. Korok sengap, korok sengap, gitu. Nih, korok nih. Hei, masa Bang ci 1 juta? 1 juta, sing ngoto ci nempe 100 belanja raga mé. Oke, ini Bang ci mémén ci. Nih, mé, abo. Apa nih, pipis? Kéné bo mémén ci mau, abo, abo, pis mau mémé belah pis panak ci Bang kéto, bo. Pas. Main kan? Panak ci anggo bekel masuk mau anggo main SPP, sing nu gedé main SPP. Oh iya, main beasiswa. Sing nyak masuk, Ben. Cicing, adi patuh cara ci. Nyagur guru ipuan. Begitu. Nah, Bu, bedik mémé cok. Ini sajan nih. 1 juta nih gitu. Nah, ci ngabo 500, nah, mémé ngabo pedalem nak tua. Mi Ratu Suputra ci. Wah, melajah ci kencang. Nah, cang ide pelih ngam. Mudah ide pelih, cang sing ngelah pelih. Sing maksud cang kadén caci sing kéné, Bu. Wah, sing Suputra ci ngam. Wah, cang. Mendemen adin mémé ci. Bagia mémé cang ja kénéan nah, cang. Rahayu. Kéné lima nih. Kéné. Di jejang, oh. Ina, cang. Di sirah ci. Oh. Pé hatungap. Ya nanti ada di madan rerama nekep sirah ci ban kéné teresu orang tua tuh. Oh. Benan ya ada panak kani kénua kani mémé teresu cak apa gaé ci pasti sukses. Ingat ci cerita di Mahabharata. Raja ci majo di madan Itihasa. Oh. Kéngkén duk Sang Duryudana ketika ingin mesiat ajak Bima, oh, kan panggil ke ibuné Déwi Kauri itu. Dagang dupa tuh. Ngino. Déwi Gandari, Déwi Kauri. Menjual dupa aromaterapi. Abu tidak panas. Eh, Brahma Kumbara. Cumangku kita. Oh, Déwi Gandari. Déwi Gandari. Kan kéto, Sang Duryodana. Déwa, Déwa Sang Duryodana. Yén déwa don mesiat ané madan lawan Bima, mapan Bima kuat. Yén jani dot déwa sakti tanpa ingaingan, jani teka déwa kén ibu. Kéwala ada pangidih ibu besik, rikala ibu muka ané madan penekep penyingah ibu, ditu déwa pang melalung, angkal ditu Duryodana rauh melalung. Begitu, Duryodana, tidak Duryodana. Hah? Sang ini. Sing dadi apa? Kresna. Dijo ada Kresna jara Sun Gokong jeneng. Ngajak dua kéné nyén dadi Kresna. Nah, cang kok dia dah. Angwang nah. Nah, nah. Nih, nih. Nah, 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 bagus Kresna. Meh. Kudiang sing ngenyem anjing nu bojog. Nah, cang Duryodana. Eh, Ri, jena, Ri. Lalo lelo, lalo lelo, lalo, la. Eh, tukang suling liak, ibu. Jena, jena. Péh, kadén cang sing bisa menggamel. Aman sih suling naknya. Mau apa, Ri? Tukang suling. Eh, dadi tukang suling hebat, dadi sing engkep-engkep. Papa Jeng, Papa Jeng. Papa Jengki. Eh, Jeng, Jeng, nih. Oh, iya, Andi Krisna tuh. Eh, Bojog Krisna. Tadi Bojog Krisna. Menci Bojog aku Krisna. Jadi, tuh ambulan deh, Yan. Sirih. Eh, udah tiban. Ingat nih, cang mang ide suling. Ya gitu, coba, coba ulang gitu, mau nyanyi, coba ulang. Coba nih, mana tuh? Coba. Kasih ibu. Ayo, ayo, ayo. Iya, sih. Nah, nih, Cen, nih, Cen, nih, Cen bisa. Mahabharata to. Nah, masih bisa siap maraga wae. Nah, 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 nah. Duryodana, Duryodana, Duryodana. Yang Duryodana. Majalan, majalan. Ngelalung nih. Ngelalung. Oh, sida nang nah nih, naik. Nah, nah, nah. Ada. Nah, nah, cang dadi Krishna. Nah, Duryodana melalung. Nah, nah, melalung. Tiba-tiba Krishna teka. Kenapa engkau di sini, Bojog? Krishna, kéweh ci bungut cang nepuk ci Krishna. Jod. Nu ada cang. Nah, nah, itu terpaksa nih. Ajak dua kan ini. Nah. Sret, Bo. Hah, Krishna, apa kau melihat lado-ladoku? Duryodana. Kenapa tidak bersih, kok kuris anumu? Itu. Ternyata kau celang, Krishna. Padahal itu aku sisakan dikit biar bisa dipelintir. Ini sebenarnya apa nih? Duryodana. Mana cang Krishna? Duryodana. Iya. Tidak baik kau telanjang menghadap orang tuamu, apalagi ibumu. Ya, ini ibuku menyuruh. Kalau kau tidak punya pakaian, datang ke tokoku. Apa? Krishna oleh-oleh. Ada. Nanti promo tadi. Sini, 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 sini. Baiklah, kalau begitu aku akan bungkus pakai daun biu. Dan ci pang nawang kenapa filosofi daun biu? Ah, kenapa tuh? Karena waktu itu ané Duryodana dot ngaé sumping. Berarti bisa. Né don né, tengahné biu né. Sing kéto bener nang oré, kenapa nganggo daun biu? Tadi kéto. Itu adalah untuk mengembalikan pang sing kebal dini kembaliang. Makanya ketika anak di Bali itu ngeringkes metatakan ben daun biu, pang mulih Sang Hyang Panca Maha Buta dari badan kasar ke badan halus. Oké. Oh. Makanya tuh daun biu. Daun biu, oh, kenapa daun biu? Adi daun biu. Waktu itu Krishna oleh-oleh konen buka. Betéang bungut ci kecuh jak dadong, cang. Tuh, bakana lah, artiné akhirné ditu mabungkus anggal dini kelemahan Duryodana. Yén ci kanti kén wah akhir reraman ci ngap, japo gaé ci pasti sukses. Astungkara. Mé, der mula suputra ci ngap. Oh, jemak cang lima mé cang, mé cang jalan. Mé misi salim kéto ci ngap. Harus. Mé ratu suputra ci ngap, bangga cang lah nyamo. Nah, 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 ada nak mau majalan nah, ada nah. Ngajeng malu kéto mémé cang. Oh. Mau ke kamar, macelep, jok teka, tiba-tiba cang nyemak sandal kéto, jok. Pak, kéto. Ini ngeblok. Mémé cang. Tadi ngeblok. Kengken, cicing ci kéto. Ih, tadi pedé mémé ci. Semangat cang nampi pis 1 juta. Pis cangé 3 juta beteng kalengé nyemak. Adi agak ruwet, cang. Ci maan pis 1 juta ada dija? Teng galengé. Nggih lah pis, eh? Sing tawang galengé takoné, "Siapa punya?" Nengil ya. Udah jemah aja. 3 juta. Membet 2 juta aja. Cang apa? Bungut cié. Ngemang mémé 1 juta ulian mamaling ke pemogan ci kampanye. Cara caleg gagal, ci. Konen pemilihan maru nyalon kan. Cang nih, biar ngemang pis mémé aja satu sali ulian guna kaya aja, sang sing dén mamaling cerci. Pelajaran masih di lemong nah. Dija orang ci solah mamaling di luung di gumi. Sing ada, mungkin ci gedang mang mémé ci kawala yantu ulian mamaling, sing ada belah nih, durhaka ci di lemong doang ci. Pelajaran masih, apa doang ci? Hah? Ini boleh bang kucit ini. Ini ci udah besu. Hah? Ada apa ini? Ya, ada apa ini? Ini orang yang manci. Ini, ini. Main. Ini, ini. Ini nyaman sini maling nih, yo. Maling apa? Pis mémé ini hilang 3 juta. Mana tas? Mara yang aku seputra, hah? Ternyata yang mau durhaka. Durhaka? Hau. Yo, maling pis. Maling, maling, maling pis. Hau. Kéné, coba salah nih. Hau. Aman, aman. Oren. Kéné ngap pang sing ci berat. Ané maling pis mémén ci to, I Suputra. Iya lah aku nih. Kéné. I Suputra kéné maksud ci. Kéné, kéné. Di mana munyin jan? Mana? Méménnya hilang pis 3 juta. 3 juta. Ané maling to mara I Sengap, ngaku I Suputra. Suputra. Ternyata ya durhaka. Oh, nah, bo ngerti. Sabar. Ngerti. Sing Suputra maling pisné I Durhaka. Berek cang bingung nih. Betén bungut ci kecuh ja dadong cang. Enggak. Betén bungut ci kecuh ja dadong cang. Sesap cang dadong. Cicing cuy. Udah dadong sesap ci. Mana ci ngomong? Sesap ci orang ci. Ini. Nah, cium-cium kan. Kengken masalah. Eh, ané maling pis yo, yo. Ini maling pis. Yo, dinga nah ini cang orang ci. Ané maling pis yo. Yo. Dinga, yo maling pis. Hah? Yo maling. Yo nya. Lu marah apa orang? Tengil baji wasa nawang apa? Né cang orin ci. Benar. Cang orin ci. Ané ngemaling pis iya. Iya, Bang Maling. Iya, nyén. Cang orin ci mara. Sing kéto. Kan cang orin ci. Aduh, cang orin ci. Apa cang? Cang orin ci dong maling, iya. Apa cang orin ci? Sing. Cang. Iya, apa né ngemaling? Aduh, iya maling ya, gimana? Kan cang orin ci. Ané ngemaling, iya. Iya, nyén. Iya. Sing, ci. Aduh. Wih, gini, ci. Ada semaling. Aduh, sing ngerti cang ngomong, nah. Kén, kén. Eh, né cang orin ci. Benar. Cang orin ci, ané maling tuh, iya. Oh, benar kan? Cang orin ci. Kan iya maling. Iya, nyén. Iya, koné cang orin ci. Sing kéto maksudné. Engkén. Mémén sengap. Mémén sengap, apa? Pisné ilang 3 juta. 3 juta. Tunian i sengap ngorang ibané Suputra. Suputra. Ternyata né maling né sengap. Sengap maling. Iya ngaku né mana Suputra. Suputra. Ternyata iya durhaka. Durhaka. Ngerti cuma tahu. Ada apa-apa? Orin. Nah. Pisné né ilang sebenarnya. Pis dadong ji lah. Ih, dadong ci. Wah, lah sing pis. Pis mémén. Pis mémén yo ilang. Paling ké sengap. Paling sengap. Dia tuni ngaku Suputra. Suputra. Ternyata jelema durhaka. Durhaka. Menurut ci durhaka apa sih? Apa? Né maling pis. Au. Pis mémén né. Au. Bukan maling pis. Durhaka. Ternyata. Orin. Sengap. Au. Ah, do mara beneh do. Biasang ci banci mula sing Nah, né idih banci. Mujang ci mamaling pis mémén ci. Nah. Nah, mula sing lah idih banci. Nah, do mara demen. Aduh. Siap. Engkén. Repet bungut ci credanyuh tuh. Engkén. Maling pis durhaka. Aja nih. Menibi 500 tuh nu. Nu. Kencang emang ci. Ah. Tuh bes sisane tuh. Oh. Mara bakal cebongkol permasalahan. Engkén. Bener bungut ci medamar kamera. Apa? Belat-belit. Ternyata ci menikmati hasil pencurian, Pak Ji. Di cang pao, cang jelema bersih, suci, nirmala né. Sing cara ci jelema pendosa. Jelema apa, ci? Suci. Oh, berarti di gemah ngoyong. Eh, itu jalan tuh bojog. Eh, pelajaran masih jadi orang. Tuh, ci, Pak. Cang sing nyak nerima dosa ci, tuh, ci, Pak. Cang demen sing lah timbal ci. Pelajaran masih jadi lemong nah. Ini bener-bener pelajaran, boy. Dan bener aja nengkong. Ngil. Lén bebrak merekak, bin. Eh, cang sing nyak timbal ci. Eh, cang ni ruang cai, dané jero mangku. Cang jelema suci, bersih sing dengan dosa ci. Oh, iya. Tuh, aku. Udah mapi-mapi jadi lemau. Itlun. Inggih. Itlun ke Semeru mobilnya, Mang. Mobil cang ci, cang lah, cang mah, cang lah, cang mobil kan. Udah lengis. Terus? Pistol apa masih? Di warung mén tempeh mimbuh ngamah bedudu. Bungkus pincing ngap nah. Angon mémé cang umah. Sama 50 bungut ci. Misi 300, 750, ci 500, lebihan ci, Man. Ternyata pantas ci medamar kamera. Belat belit. Ngaku suci. Ternyata ci jelema durhaka. Ci jelema durhaka. Benci? Patuh masih. Pada kau jat lu? Nak raga jat lu madan jelema durhaka. Adi durhaka? Bas liu bleh durhaka. Ci jelema lengah. Engkén. Apa semangat ngai gamelan tu, Jok? Igal lah. Engkén. Lah, ati tu. Segego. Sepuh tu beten tu. Gendarwo. Bapak. Merga suara. Merga suara. Nah. Om Swastiastu. Apa tu? Ida Betara melinggih berdua. Saya Betara dekorasi tu, di Betara itu. Mau, Maji. Hah? Mau, mau. Nah. Weh, yang tepen janin belah langsung tu. Aduh, udah mau blok ini. Nah, dekorasi tu bojog. Oh, adi bojog barong nih. Ada. Mesti nawang dekorasi bojog. Ada, ci nawang. Tapel apa? Tapel barong, tapel bojog kurang ki. Apa? Weh, huh. Cang bisa gitu. Igal, eh? Nah, ci benggal. Cang, bo. Nah, ci bengap. Bo. Nah, suksma. Ngigel. Nah. Nah, kenapa ci ngigel? Ci coba. Kan mau orang bo. Suksma, ci bo. Bo. Terima kasih. Ngigel. Nah. Oh, kenyat ngigel. Ci bo. Bo. Ci. Nah. As. Nah, nah, nah. Kéngkén jadi nih. Ngigel. Kéngkén ngigel. Inggih. Cang sing gamal nih. Kencang dia beli ya. Gamal, gamal. Tukang sokir. Ngecét yang ngebakti. Ngesel beli. Puang dada Bang Sokir ngatur ayah. Da kanti tuna ayah ci ring Ida Sang Hyang Widi. Kakanda, apa yang harus aku lakukan? Keponakanku. Pandawa sudah menyerang kita, Paman. Duryodhana, lihatlah apa yang terjadi di sana. Ada apa, Paman? Apakah Akasaka sudah buka? Sudah tutup. Kena ya nyutan, kena ya. Hebat mula kreasi seni dunia. Hebat pemogan, coba. Ajan nih, wéh, Déwa Ratu. Inggih. Inggih. Sengal-sengal janji. Adia. Méh. Jadi masalah. Ngas lembuyang nih. Moh. Kéngkén aja ada ngundang liya lah nih. Kangkan rutug. Dah ajum majina kéngkén. Batis sing ngejar. Ci ada kena bebai. Apa bebai, bebai? Sing bani kacang. Aduh, gitu. Mah cang puan. Apa? Berarti bisa ngejar kéné di? Ah, nas lembuyangan. Duh, Bu. Tekan rutug. Enggak deh, enggak. Pakai selemat nih. Oh, kena penyakit kéné nih. Apa? Apa dana, Asam lambung. Ah, se, se, se. Saram surat nih. Ah, se, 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 se. Mana engkén? Basah lah ya, Ci. Mondok. Engkén. Baru ngongket ini, Bu, khusus lemon tea. Wih, paling gitu. Tuh, téh ané masuk lemon tuh. Lemon tea dah, dah. Oh, campuran. Téh misi lemon dah, lemon tea. Oh. Téh misi madu dah, dah, lemon madu. Pesing dawang, Ji. Apa? Madu tea. Apa? Madu tea. Madu tea, tea, madu. Yén téh misi lemon adalah lemon tea. Yén téh misi madu, madu tea. Yén téh misi Baygon, apa? Mati. Oh, nya tuh. Coba, coba yén téh misi Baygon, nyén mati. Nah. Nah. Ané minum. Hah? Ané minum. Sekan. Kan? Nah, coba nah, Ci. Ci malu nyoba. Sekan ya, téh misi Baygon tuh. Nyén lah ide tuh. Wéh, nyén sebenarnya. Bisa sing nawang kok. Ica kok dia mati. I Suputra lah ide. Aja nih teman. Sing gini carané. Apa? Aja ngaé téh misi Baygonnya. Ada gitu. Mana gitu? Jero Jepang, Bang. Dia jemaah bang dia cika soleh-soleh. Jelema sing ngerti apa yang perlu diminum, yaitu zat cair. Contohnya, ya haki. Ya. Yang bisa dicairkan. Yang dicairkan. Kredit. Oh, ada yang berarti majalan. Ada gitu. Kredit dah. Aduh, sing nawang. Ngridit deh ya. Benar dong. Nah, bisa ngerti. Nah, gumi jani makanya ci jeg lén. Dah awak. Mana kén? Gumi tenget nih. Jajan. Liak masliuran. Ada orang tuh gerubuk gumi makan angki. Sampun rekik sandikala. Penyanyi lawas bungut ci. Apa? Yan Bero. Apa ci duang ci nah? Coba suling, suling gedé. Beli, suling gedé nih, ane joh pangayon dia, ane joh, ane joh. Ane, nih Mas Adam. Mas Adam. Kurang inulan sih. Pidan beli man nguris, ih nguris semir kumis beli. Nah, nah, nyuling. Belum cunguh beli pesu. Nah, nah, nyuling, nyuling, nyuling. Suling, suling gedé. Basur, basur. Eh, Pak Ana di me. Eh, odonyo aja besik kan, nya kapasiang rakene. Ini betul. Ini, ini. Napa si Bowo? Ini. Eh, sugoi, sugoi. Sugoi, sugoi. Sugoi, sugoi. Apa tuh? Bagus, bagus. Cang terus belajar bahasa Jepang di, oh, di gitu. FB balik. Oh gitu, nah, ulang, ulang, ulang. Ngoto bahasa Jepang nih. Sulinga, sulinga. Sulinga, sulinga. Ketahuilah, wahai Arjuna. Ah, ini keto menggening. Sampun. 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 Sampun nang Eh, rendahan, eh. Sampun. Buat kan oleh. Sampun. Nyek besar aja peleng beli nyek. Sampun. Siap dah lu bungut can bang bunyi lu. Cuk, diketemu. Oke, tiang ci nak. Bang, cang lah ke ci. Cang lah ke ci. Oh, cing lah, napa cing lah. Cing nak ajak mulih mau. Sampun. Sampun reke sandikala. Bungut ci lebihan lempok. Nyangket. Cida bang deh, cida bang deh. Mau modifikasi tuh. Ceper sampai ke belakang. Ada saudara awak nih gedenya jago bungut. Nah, nah, nah. Cida bang deh wak sing lah. Nah, coba, coba, coba. Apa coba nih? Sampun reke sandikala. Bisa ya. Bisa. Ngatine jejak pedih. Ya, cangki. Cicing pada ulun-ulun. Cicing ke sana. Semua. Kulit, kulit, tuh. Minab widine suweca. Lampu ngejar, ci bareng ngejar. Wake liu pasli warah. Kambulan. Ini apa nih? Cicing apa nih? Cicing. Cicing buang sebenarnya, Nenek. Dong orang cicing buang. Apa, apa? Bodingeh satuane. Kengken. Uwug gumi ujan angin ngelinus. Apa ngranang? Jani tingalin ciri-ciri dulu tuh ada sunar uling di kelod kangin. Tuh, Dewa Ratu apa ya? Cirine Ida Betara bakal tedun. Aduh, gitu. Iya. Iya. Apa? Sekat. Apa? Cang noleh kada cang. Apa? Apa? Kena, kena cang bahasa kau. Negak! Negak, oke. Apa sih? Apa masalah? Sing. Dulu Jepang baru mandi di media sosial, cang langsung diada apa nih? Kang, kang. Coba ane gedé. Ada jawab Bang Kebong. Ane gedé busan bangun coba. Hah, ampura beli. Yén mbok kéné cirin gumine, Ida Betara betedun nih. Oh. Jani kéné. Da kanti bang Ida Betara napak dini di ajeng. Bang kéngkén jani lah. Bisa kebus. Aduh, Déwa Ratu. Ini pelaib raga. Oh, gitu. Bang Ida Betara pacang mabebaosan. Oh, gitu. Sareng Ida Betara, pada-pada Betara jadi komunikasi rapat paripurna nih. Eh, oyo ragoyan. Berarti Duh. Kebus bara gumi. Kebus bara gumine. Ulian Ida Betara udah didon. Bang Ida. Jadi kéné aliang-aliang iba tongos. Mau pewarah kan panjang kejang. Dijo ketua LPD jadi lah. Kemudian milih pes. Duh, magenep bisa. Peteng buka. Win, ada cicing baru. Nah, yén kéto lan siaga-siaga, orang yang mau berayon. Jani lan mapangarah ké nyama ngaé ukara ngaé api takep, duaning Betara pang tedun jani yén bukéné ciriné angin ngelinus tuh. Hah? Lan? Hah? Si jalan. Cang, ya. Nya, Ci. Nah, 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 nah. Duh, Ci ngomong. Ngencah, main ah, main. Ngencah, main. Hei, hei. Main, ngencah, main. Ayo, ayo. Main, main. Ajak, main. Main, ngencah. Main, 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 ngencah. Main, main. Eh, lo malu. Apa? Ten ci melali ke Arab. Nggih. Ada aja jelema negak unta kéné. Oh, iraga.